Pwrpas y gwasanaethau cyhoeddus digidol yw I weithio gyda sefydliadau eraill I ddylunio gwasanaethau cyhoeddus digidol sydd yn gweithio ar gyfer eu defnyddwyr nhw mwyn sicrhau bod cynnwys dwyieithog ein gwasanaethau ni yma yng Nghymru o'r safon uchaf posib ac hefyd sicrhau bod y defnyddwyr wrth galon popeth rydyn ni'n wneud. Y bydd o ysgrifennu triawd i'r ganolfan ydy fod yn dod â ffri arbenigedd at ei gilydd, sef y cyfieithydd, yr arbenigwr cynnwys a'r arbenigwr pwnc, a dyrchafu y tri rôl wrth iddyn nhw gydweithio I ddylunio gwell gwasanaethau cyhoeddus. Mae ysgrifennu triawd yn ddull sy'n sicrhau bod yr iaith Gymraeg yn cael ei ystyried reit ar ddechrau'r broses yn hytrach nag ar y diwedd. Un peth pwysig i'w nodi ydy nad disodlu rôl y cyfieithydd ydy nod ysgrifennu triawd, ond dyrchafu rôl y cyfieithydd wrth ddod â'r Gymraeg I ddechrau proses na dylunio cynnwys. Felly, yn ymarferol, da ni'n gallu neud o mewn sawl ffordd. Da ni'n gallu neud o ar Microsoft Teams. Neu da ni'n gallu neud o yn yr un ystafell, pawb yn siarad efo'i gilydd. Y peth pwysica ydy bod ni'n agor y sianeli cyfathrebu o'r cychwyn cyntaf mwyn sicrhau bod ni'n creu cynnwys sydd yr un mor ddarllenadwy a dealladwy yn y Gymraeg a'r Saesneg. Mae beth sydd wedi digwydd yng Nghymru yn eitha cyffroes mewn ffordd I ni yn y maes digidol, achos mae'r stwff ma sydd wedi esblygu ar draws y byd mewn ffordd rwan yn cael ei gyfuno efo'r safonna Cymraeg hefyd, ar iaith Gymraeg, felly mae'n gyfle da I ddod ar pethau yna fel gweithio mewn ffordd agile, ystwyth, fel maen nhw'n deud, a mae meddwl amdan gyfieithiau dylunio mewn ffordd yn esblygiad o'r safonna yna, felly mae'n eitha cyffroes I bobl sy'n gweithio yn y maes fel ni. Mae'r broses yma'n yn galluogi ni roed y Gymraeg yn greiddiol i'n gwasanaeth ni, I roed ystyriaeth i'r Gymraeg o'r cychwyn cyntaf yn hytrach na chyfieithu ar ddiwedd y broses. Nathon ni fabwysiadu dull yma wrth weithio ar nifer o brosiectau gwahanol a rydyn ni mwy na hapus ac awyddus iawn I rannu ein profiadau ni gyda sefydliadau eraill. Felly, please, os hoffech chi unrhyw gymorth neu eisiau gwybod mwy, rhowch wybod I ni, byddwn ni mwy na hapus I helpu chi a gwella gwasanaethau cyhoeddus ar draws Cymru hefyd.